benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del seno tuo, Gesù. Tutti noi abbiamo bisogno di esempi, non ci interessa se ci portiamo la luce che viene come San Sebastiano. Ma da nzuccari sutta la cannalora. Mi chiudu questa sigaretta. Mi sono vista bruciata. Mi sono vista un occhio bruciato. Ecco, passare domani a Porto Anco.